radio kuburiyani Oguliji tikudalira inu Oguliji. Ndikulandireni ku programu inanso ya Kulinji kuchokera ku wireless yanu number 1 mdziko muno, wireless ya Times. Nalanga ndine Vayana Chunga, ndipo lero ndi pa 31st March 2026, ndikuti mwezi wa Marichi tikuumaliza. Ndiye lero sindi ndekha mstudio muno, lero ndili ndi Innocent Mphongolo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya Vayana. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ya lero tikulowera ku nyumba ya malamulo maka ku nkhani zokhuzana ndi budget, kusanja kwa ndalama zaboma, kuti zigwiritsidwe ntchito bwanji kuti Malawi atukuke apite pasogolo. Ndiye ndikudziwa kuti unali busy zulo umafufuza nkhani zokhuzana makamaka ndi ntchito za umoyo mdziko lino. Tatifotokozere kuti vuto limene lagwapo ndi chani, ndipo lero tifuna kuti tikhazikike pamenepo kuti timve kuti kodi budget imeneyi ena akuliralira, akudandaula chifukwa cha chani. Nkhani za umoyo, komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo inaunguza budget imeneyi, ndipo mukuunguza kwawo anaonamo zinthu zingapo zimene amaona ngati ndizosachita bwino. Choyambirira amanena kuti ndalama zimene zinaperekedwa mbudget imeneyi zinakwera pafupifupi ndi 24%, kuchoka mu 630 billion mu budget ya 2025-2026 kufika pa 783 billion mu budget imene yadutsa pakadali pano. Komano amanena kuti pamene papa ndikuti ndi 9.3% ya ndalama zonse zimene zili mu budget. Dziko la Malawi linalo linasayinira mgwirizano kapena linasayinira ndondomeko imene amaitcha Abuja Declaration, imene imanena kuti ndalama zokwana 15% za budget ndi zimene zimayenera zizipita ku ntchito za umoyo, kusonyeza kuti pamenepo zinthu zinavuta. Nde apezanso mumene mumu kuti dziko la Malawi silimayika ndalama zokwanira ku nkhani za umoyo, limadalira kwambiri madonors, limadalira anthu kapena mabungwe amaiko ena akuti athandizire ku budget, zimene amafotokoza kuti zikuyika chiopsezo kuti bwanji madonors watati apanga out ndi kuti ntchito za umoyo ziyenda bwino. Ndiye amaona ngati pamenepo zinthu sizili bwino makamaka. Komanso mwachitsanzo amafotokozapo nkhani zokhudza mwina uchembere wabwino, kunati kumeneko kwapita ndalama zochepa kwambiri ku nkhani yokhudza uchembere wabwino. Ndalama zimene zapita kumeneko zikusiyana ndi chipinjo chimene chili pakati pathu, makamaka poyang'anira kuti ana ambiri achichepere akupeza kuti akutenga pathupi, komanso pafupifupi 40% ya anthu amene akuchira mu zipatala za mdziko muno akumakhala ana achichepere, zimene zikufunika ndalama zochuluka kwambiri. Komanso nkhani yokhudza cancer, matenda a cancer, pajatili ndi National Cancer Center. Ku National Cancer Center kumene ku ndalama zimene zimafunikira ndi ndalama zimene zapita zikuoneka kuti ndi zosiyana kwambiri. Ku National Cancer Center kumafunika pafupifupi 80 billion kwacha, koma kwapita 15.9 billion kwacha yokha basi, zimene akuti zikuoneka kuti zikhoza kuvutitsa magwiridwe a ntchito za umoyo. Ndipo nena zonsezi amanena kuti izizi zikuoneka ngati dziko la Malawi lilibe chidwi chenicheni amwina pa nkhani zokhudza umoyo. Amayamikira kuti boma likuchita zinthu zina bwino, komano mavuto amene aoneka ndionena kuti ndalama zoyenerera kapena zokwanira sizikupita kumeneko ku ntchito za umoyo. Waifotokoza bwino nkhaniyi, ndipo lero tikuyembekezeka kuti tikhale ndi olemekezeka Anthony Masamba amene ali wapa mpando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoyang'anira nkhani za umoyo. Ndiye tikhalanso ndi amene wandi George Jobe amene wanso amayankhirapo nkhani zokhuzana ndi umoyo mdziko muno. Koma mwina onsewa tisanayike pa line, Innocent, mwana ngati kuti pali nkhani zingapo zimene zikutuluka mu nkhani imene yayikulu, zimene zili zopasa chidwi. Choyamba tikuona kuti akufotokozapo za kuti drug financing was reduced from 10% to 3%, worsening stockouts in rural areas. Nde tikamaona kuti drug financing nde kuti ndalama zimene zimaperekedwa kuti agule mankhwala. Now mankhwalawo akuti tatsisa
tasisa ndalama zimene tikuzipereka kumeneko koma at the same time tikumbukire kuti ndalama yathu yakhala ikuvuta yatsika mphamvu ndipo kuti mupeze ndithu katundu maka wakunja akumakhala kuti ndiwovutirapo now kuchita reduce 10% from 10% kuzafika pa 3% in terms of apportioning kapena kuti kuyika kwa ndrama pa budget imeneyi ndikuona ngati kuti ndi chinthu choteri chopasa chidwi kuti kodi what was the reasoning chifukwa nthawi zina mwina budgeting iyo mutha umasisa pogula mankhwala mukaona kuti either anthu moyo wawo uli bwino sakudwala kwambiri yes kapena mukuona kuti mwina pali nkhani za wastage zambiri ndiye mukunena kuti yati tochita reduce 3% chifukwa nena kuti mankhwala alipo aina kukwanira koma mwina 3% ndi amount ya mankhwala amene akumabedwa kapena akumachita leak kuzera mnjira zina ndiye tiyeni mwina tisise chifukwa tikamakwezera anthu akumapezeso mpata kuti azikhala ngati mpamba obera mankhwala nkumakayika m'mafamasi awo zichamanena aboma nthawi miyezi yakumbuyoyi ndiye sindikudziwa kuti tiyambe ndi pamenepo kenaka tizabwere ku cancer center imene akuti ikufunika 80 billion kwacha pachaka koma akuti anguwapasa 15 billion kwacha pafupi 16 billion because koma ningoti 15 billion because 15.9 billion kwacha imene awapasa kuti tinene kuti azawonjezera kusogoloko kapena basi boma ngonena kuti ife ndalama tilibe tikhala pomwepo chifukwa difference ya 80 billion ndi 15 billion simasewera it's as good as kuti the cancer center sikugwira ntchito kapena sigwira ntchito chakachi I don't know kuti pamenepo iwe ukuziona motani pamene chisomo khasu akukonza za mafoni kuti yankhule ndi olemekezeka amene tayika pa foni pa mwina tiyambe ndi nkhani yokhudza stock out kuti atsitsa mulingo wa mankhwala umene ukumapita muzipatala mmenemu autsitsa mwina kufika pa about 3% ya ndalama zimene zapita kumeneko zimenezi ndizochititsa mantha kwambiri kapena kuti ndi zodabwitsa kwambiri chifukwa yona kuti mbuyo monsemu amalawi akhala kuti akapita ku chipatala kumauzidwa kuti ayi atakagulani mankhwala awa nokha atakagulani mankhwala awa mukayang'ane ku pharmacy mankhwala awa tilibe pamenepo ndiye kuti ali pa 10% ndiye pakadali pano atsika afika pa 3% ndikukhulupirira kuti mwina situation yake ikhoza kukhala yovutirapo situation yake singakhale yabwino kwenikweni poyang'anira kuti zinthu zimenezo zatsitsidwa so mwina akuluakulu aboma akhoza kuyiganizira kapena akhoza zayang'ana pa nthawi ya mid-year budget review koma as it stands ndiye kuti ndizovuta kwambiri makamaka kapezekedwe kamankhwala amuzipatala za boma ndiye kuti mchitidwe ucha umene anthu akhala akukumana nawo mapeza kuti apita kuchipatala ndikubwerera kuti mankhwala kulibe kapena mukagule ku pharmacy mchitidwe umene ucha umapezeka kuti ndiye kuti ukuchulukira komanso chifukwa cha kuchuluka kwa mchitidwe umenewo ndi pamene ma pharmacy ndi anthu ena ndi ena amene amagulitsa mankhwala momwina mosakhaso movomerezeka amapanga flourish because amakhala kuti akudziwa kuti anthu ambiri akapita ku chipatala akakumana ndi vuto lokuti kulibe mankhwala ndiye izi pena zitsutsana ndi my directives amene mtsogoleri wa dziko lino anapanga kuti ayi anthu amene mugwira mzipatala mutseke ma pharmacy chifukwa iwo adzionapo opportunity kuti ku chipatala ku mankhwala kulibe ine nditapanga stock pharmacy yanga okhala ndi mankhwala ndiye kuti anthu adzindigula ndipeza phindu lochuluka so kamene chake ndifake innocent simachita emphasize kunena kuti budget izilankhulana ndi state of nation address zimene ananena mtsogoleri zizikhala reflected mu budget yathu koma zikatero zimakhala ngati zovutirapo chifukwa chonena kuti monga wanenera anthu azinena azipita kukapeza tona kuti chipatala kulibe mankhwala kenaka anthu aja azipita m'mafamasi ndikukapeza kuti ndomwe aja amene timanena kuti atseke mafamasi amene akuti pasaso mankhwala nkhani yake zovuta ndiye pamene popo enanso amafunanso aziba mankhwala ochepa kale mchipatala mucha chifukwa akudziwa kuti anthu akabwera kunoko tiwauza kuti tilibe mankhwala bwanji tikayese kupita kwina zimene zimakhala zovuta kwambiriso kuchokera ku Malawi Health Equity Network tili ndi George Jobe Jobe mukundimva palaini hello mukundimva Jobe
khala ngati mwina line iyo mwina si kumveka for now. Nde tipitirize timanena za chipatala cha cancer kuti kuchokera ku 80 billion kuzafika pa 15 billion, gapuyo nchaikulu zedi. Kuti mwina tinayisana konzeke kukhala ndi chipatala chimene cha cancer, chifukwa ukaona ambiri amalawi maka akulu amati akadwala cancer amapita kunja, amapita maiko ngati India, nthawi zina ku Tanzania, panonso ena amba kumapita ngakhale ndi ku Zambia kumene, ena ku South Africa. Koma mukaona ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito kuti akuluakulu amenewa akapena amalawi amenewa apite ku zipatala zimenezo, ndalama zake ndi zambiri. Ndiye kufunsa kwake kumakhala kunena kuti is it not cheaper kuti tibwerese ma services amenewo konkuno ku Malawi kuti zatigwiritsa ntchito. If you remember uziti ku Rwanda kujana fika president kumanena kuti ndisaonenso munthu wina wamkulu wa boma akumapita zipatala zakunja seeking medical assistance. Tonse tizikhala ndikumalandira mankhwala ndi chithandizo momuno mukugali momuno mu Rwanda. I think I don't know kuti budget pamene popo anayang'anira motani, chifukwa pano panga tili ndi vuto limene lakhudzaso kwambiri Malawi ndi vuto la cancer. Amalawi ambiri akuvutika ndi cancer, akumapita ku India, akumapita ku Tanzania. Pano tili ndi nkhani za forex, anthu ena kumakanika kukalandira thandizo ifati forex ikuvuta, akumapeza ati akukhala mdziko muno mpaka mwinaso kufika poti siya kumene. So pamenepo mwina pamene kuganiziridwa kwambiri, kuunikiridwa kwambiri. 15 billion imene yaperekedwa kumeneko tafotokozera Malawi kuti sukuti amayipereka ngati chimulu iya kungotenga 15 billion kupereka kuti amapanga ndekuti mwezi pa mwezi mwina ndekuti apereka kwa about 1 billion out of 80 billion imene imafunika. Mukhoza kuona kuti ndekuti ma services kumeneko akhalanso kuti are affected kwambiri, ma services kumeneko kusayenda bwino, zomwe zikutanthauza kuti amalawi amene akufuna thandizo either apita ku zipatala zolipira paja kuliso chipatala china cha cancer kuno ku Malawi cha ampinga njira, either apite kumeneko kapena apite ku Tanzania kapena apite kuti. So funso nkumati kodi tikunena adi kuti ntchito za umoyo ku Malawi kuno ndi zaulere ngati amalawi akuyenera kuti alipire ndalama zochuluka kuti apesenso thandizo limenelo. So I don't know kuti poganizirapo za cancers anaziganizira bwanji, koma the observation that you've made is very true kunena kuti ndalama zambiri zikhoza kuonongeka malo mokuti zinakasungika tinakakhala titapereka ndalama zokwanira kumeneko. Komatu mbali ina nchifukwa yake anthu amazanena asogolere kuti nthawi zina amakokera zinthu kwawo chifukwa iwo akadwala samadandaula ndi chipatala chimenechi. Azikhala kuti tikuagulira kugwiritsa ntchito misonkho yathu, matikiti a ndege ndikumapita kunja ku zipatala kwakumani madokotala kumeneko. Koma Malawi wamba akadwala cancer amene ndi amene akukukutika ndi 9 billion imene ili pamenepa. Tipite ku 15 billion kani tipite kwa Ajobe ndikhulupira mukundimva sopano mwadzuka bwanji? Ndadzuka inu. Tadzukanso bwino. Takulandirani mpulogalamu yathu ya lero ya kulinji mwangotipeza titayamba kale nkhani yokhuzana ndi kudandaula kwa komiti ya parliament yokhuzana ndi nkhani za umoyo maga pa nkhani zimene pa ndalama zimene zaperekedwa kuti ziyendesere nkhani za umoyo mdziko muno. Akuona kuti ayi budget iyo yasika kwambiri. Inuyo mutaona mafigala amene atulusidwa ku nyumba ya malamulo ndi boma, what was your first reaction? Tikaona mafiga kapena ndalama zimene zaperekedwa, tikuziona pofanizira zinthu zingapo. Choyamba ndi chakuti anduna azachuma sanaruse budget anapofusa maganizo, ndiye tinaperekapo maganizo athu, ndiye pali zinthu zina zimene tikuziona kuti mu budget muja zatengedwa zimene zinaperekedwa ngati zofunikira. Mungathiwapereka zitsanzo? Iye titopeka zitsanzo angati Malawi Health Equity Network imene ikutsogolera kapena tigwirizana mabungwe ambiri tinapempha nkhani ya makina wotsukira nthupi kwa munthu amene akuvutika matenda ayimpsyo timati dialysis. Kuti kufunika dialysis machine kunzuzu zimene momwe anduna azachuma amapereka budget imene ayikamo. Komanso nkhani ina imene takhala tikukamba kwambiri ndi nkhani ya kusowa kwa zipatala m'mizinda mwathu. Tikaona zipatala mene timati ma Central Hospital zimakhala zodzaza kwambiri chifukwa chakuti ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Zomba
ngakhale kunzuzu kumene kapazoti kulibe chipatala cha district hospital ndiye kwa zaka zingapo takhala tikupempha kuti ambe kumanga chipatala mu budget akambamo zoti amba kumanga chipatala ku Blantyre chimenenso kwa ifeyo ndi chinthu choti tsimikiziro kuchoka apo tisapita kulilongo kupita kwinako ndati tipangitsire anthu ama district amene maboma amene atithandizire bwino tinapemphapo kuti ngati njira imodzi yopezera ndalama boma liwonjezerepo misonkho ku zinthu zakumwa zotsekemera komanso polimbana ndi matenda a shuga taonapo kulonjezeredwa msonkho ku zakumwa zotsekemera makamaka zimene amabanga ochokera kufa kuti zikhala zakumwa zotsekemera tinapempha kuti njira imodzi yoti amene mukutchulawo zotsekemera zakumwa zotsekemera zachuluka misika mwathu zimene zopereka chiopsezo cha matenda a shuga kuchuluka ngati zimaoneka ngati za mabotolosi ngati timajuisi choncho zimene zambirimbiri zopezeka mogulisa mwathu ndiye tinapempha kuti aonjezerepo msonkho zakumwa zambiri zija kumene amagulako umabwera ngati ukufa nkupanga zakumwa zija taona zimene zoza anaonjezerapo msonkho zimene kwa ifeyo ndi zothandizapo nkhani ina imene tinapempha ndi yakuti ndalama zogulira mankhwala ndikupempha ndi nkhani imene mukambaso yapa kuti nkhani zogulira ndalama zogulira mankhwala zongezereke nkhani yogulira mankhwala timakumvani mukulankhula mwina tikuiona kuchokera kosiyanasiyana koma tikafanizira bajeti mwene lili ya mankhwala mbuyo muzifika pano mamaka zipatala zaso za madistrict tikapeza kuti mankhwala awo bajeti yake ayiwonjezera zimene zikwiza ndipe mphatu mwina tifotokozerapo bwinobwino tikamakamba za mankhwalazo nkhani ina imene tinapempha ifeyo kwapempha nduna zachuma ndi kuti ayikepo awonjezere msonkho pa galimoto zimene zimabwera mdziko muno ndikubwerera msonkho wa utsi umene timati carbon tax osatengera ngati mwene timakhalira galimoto za malaimo muno msonkho maperekedwe pa chaka kamodzi koma koko izili kamabwera timaona tikamayiperera mayiko anzathu ungolowa mudziko muchika ulowa pa mwezi katatu ulendo ulonse kulowa upereke msonkho tinaona msonkho menewu anakambota awonjezera zimene tikukhupira ndalama zimenezi zipita kuza umoyo malinganaso ndi kuti mbuyomu mwina kwa zaka zingapo tinkapempha kuti kukhale thumba lake la za umoyo lotchedwa National Health Fund zimene tinaona boma linatenga zimenezo ndiyo ndalama zipita ku National Health Fund iko zimene tinganene tinapempha zimenezi koma tibwereno kumkota thumba dengu lawapita kuza mankhwala tinapempha kuti boma likwaniritse mgwirizano umene linalemberana mu chaka cha 2021 kwa Abuja kulonjeza kuti mu budget ya dziko la Malawi 15 kwacha mwa 100 kwacha iliyonse kapena 15% zipita kuza umoyo ndiye takhala tikuona kuti nthawi zambiri timakhala ma 9% tinapempha kuti awonjezere ayandikire 15% olafika 15% zimene zizi taona kuti ngakhale ndalama pongozo ndi maso zaperekedwa kuza umoyo zochuluka zokwana 1.02 trillion kwacha koma sitikufikirabe pa Abuja chifukwa tikaphaliriza nkhani za ukhondo ndi za umoyo tili pa 9.3% imene 9 kwacha siliko 9 kwacha silita mbala imene sitikukwanirapo ndiye nkhani imenenso ndiye kuti tizipitizo mayang'ana kwambiri kuti tifike pa mgwirizano kwa Abuja uja tithe kuthana ndi mavuto angapo oonekera kuza umoyo chabwino mwina poti alipo madera ochulukirapo kuti tikambirane munatipeza tikambanso nkhani ya cancer clinic nkhani ya chipatala cha cancer timafotokoza kuti ndrama kumeneko zikuoneka kuti hayi ndithu zachepa kwambiri kuchoka pa 80 billion kwacha imene inali budget kapani ngonena kuti budget imene amaona kuti ndi ndrama zoyenera kuti ziyendese chipatala chimene chipachaka kufika pa 15.9 billion kwacha kumbali imeneyi muthoyankhapo motani kapena mwina kunali kuganizira kwina kumene inuyo munakambirana na boma ndiye mutha kutithandiza kuti fotokozera kuti Amalawi amvese okay mwina tisanapite nkhani imeneyi ndibwere nkhani ya mankhwala ija ya chifukwa
nkhani ya mankhwala monga tinamvera ku nyumba ya malamulo zina zisonzo zoti nyumba ya malamulo zinakumana nayo chimene tikudandaula kuti chafika ndi ndalama zikaperekedwa ku boma lililonse district lililonse kuti azigulira mankhwala ndalama zija sizikhala m'manja mwawo zimakhala ku National Local Government Financing Committee. Zipatala maboma moja ama order mankhwala kufuna mankhwala yawa akatero amadziwa kuti ndalama zathu ndizakuti za mankhwala ndoti taoda ndalama zakuti koma ikafika nthawi yolipira amalipira ndi National Local Government Financing Committee. Kusonyeza kuti mu district samagwiramo ndalama panali mbuyo mupanali mavuto amene anachitika kuti mwina anthu ena ndalama sakagwiritsa ntchito bwino ndiye anadzapangitsa kuti ma district asamagwire ndalama zija zizikhala kwina kwake koma adzalipirira ndikumayendetsera ndalama zija. Sono tikumakumana ndi mavuto akusowa kwa mankhwala zina kumene zipatala zimakagula ku Central Medical Stores Trust kapena muzipatala akamasowa mankhwala zipatala zina anena kuti vuto lina lumakhala kuti kumene timagula mankhwala tikagule amapezeka mankhwala ena kulibe ndiye ndalama tilinazo mankhwala kulibe bwanji tizaloledwa kuti tikhale ndi kagawo kena kamene ndalama tizisunga tokhale kuti mankhwala ngati kumene timagula kulibe ifeyo tikagule direct mwachindunji. Mabungwe tinalowelera kupempha boma ndipo boma linanena kuti boma lililonse district lililonse mwa 100 waja iliyonse mwa ndalama za mankhwala zimapatsidwa zimene zili ku likulu ku National Local Government Financing Committee 10 kwacha mwa 100 waja iliyonse 10 kwacha adzapata akuboma kuti district uja izikhala m'manja mwawo. Cholinga choti akaoda mankhwala akapeza kuti mankhwala asowa ena ndiye aonoti tavutika kwambiri pafuna mankhwala kuti autipulumutse miyoyo adzitenga 10 kwacha mwa 100 waja iliyonse ndikugula okha mboma muja apita ku mafamasi kuwagula mankhwala ndikubwera imene 10 kwacha tuichudula 10%. Ndiye zimene zaoneka ndizakuti ngakhale ndalama zopita ku maboma zakwezedwa kuchoka pa 33 billion kwacha kufika pa 70 billion kwacha kukwera ndi 212%. Koma ndalama zoti azisunga m'manja zija azitsitsa mauti azikhala ndi 10% noriwo azikhala ndi 3.9%. Zimene nkhawa zimabwera zija zikubwera ponena kuti ngati ku Central Medical Stores Trust mankhwala apezeka kuti ena akumasowa ngati mwezi makhalira kukhala novuto lakuti ma district alibe mwayi oti ngakhale mona munthu ina kakumwalira kuti akagula mankhwala faka ngomaliza 3.9% imene yatsika kuchoka pa 10% ndio lazikoti alibe ndalama zinazigwira waka ndiye pamene tikudandaula kuti koma Jobe zikanapita kukhala m'manja mwawo zimenezo simukuonanso ngati kuti kumbali ya anthu ogwira ntchito mchipatala ndibe naotero okhuzidwa kuti so is a fate of their own making kunena kuti chifuka mwina chakuba ndi kulephera kugwiritsa ntchito bwino ndalamazi zimene zapangisa kunena kuti figure ikhale ikukwera chifukwa kunena zoona pakhala ndithu pakambidwa nkhani zokhuzana ndi kuba kwa ndalama komanso kuba kwa mankhwala kumene kuzipatala za boma kwambiri. Don't you think kuti chimenechi chimene chapangisa kuti aboma asise apeze njira ina kuti mwina ndalamazi zipite ku Central Medical Stores kuti mwina kumene aziyesesa kuti mankhwala azigula kusiyana ndi ma district kumene nkovuta kuwapanga supervise kapena kuonesesa kuti ndalama samabedwe. Chimene timakhulupirira ifeyo mabungwe ndichakuti popeza tosefe timadalira boma boma likapanga chiganizo kuti lipange kapena likalephera kupanga chiganizo china chake lidzifotokoza pa Chingerezi timati explanation likatero lidzifotokozera kulikira unena zifukwa zake ubwino wake ndi wakuti zimene timatchula kuti justification. 10% tinapempha ndipo pakati paso maboma amapempha kuti bwanji itachoka pa 10% kuonjezerapo ndiye ngati pakhala vuto limene silinawuzidwe kuti 10% iyi popeza panatenga zaka asakupatsidwa ndalama iliyonse ma district apatsidwa 10% kuti pabweranso vuto lina lake limene laoneka nanga ndi vuto lanji vuto limene lili
likupangitsa kuti tsopano tiyambe kutsitsa ndalamayi komanso ngati luganizo la amaba nde kuganiza kuti tapatse 3.9% akabe chifukwa ngati mamalo pakubedwa panena kufotokoza ndikunena kuti chipambe chakuti yakuti koma ngati apereka apatsidwa ndalama ndoti mwina nkhani yakubayo palibe koma nkhani yayikulu ndoti anenera kufotokoza ndi chifukwa chani nanga ngati panali vuto linalake vuto mene lolo tikhale pansi tikambirane kuti titani chifukwa ngakhale ife amabungwe tili ndi chidwi kwambiri kuti madistrict akanapitiriza kupatsidwa ndalama zimamapatsidwazo kuti azigula mankhwala apena akavutika pokokha ngati pali vuto tibwerepo nafenso tifotokozere. Ayi chabwino mwina Innocent tokufuna kuyikirapo ndemanga tisanapitirize kucheza kwathu ndi a George Jobe. Ndimafanire kuti zikuoneka kuti pali zinthu zingapo zimenebe ndizofunika kukhala pansi ndikuziona. Pali mbali zina zimene a Jobe akuti ayi tikuyamikira ndalama izi zakwera kwa mwina ndalama zoti anthu agwiritse ntchito ngati pa district level zimene zozathika. I think mwina amene afotokozera ndigwizane nawo kuti an explanation imafunika kuti mwina anthu amvetsetse kuti kodi izizi zachitika chifukwa chani, chifukwa chonena kuti there are critical moments zimene mankhwala aja amafunika ndithu kuti agule mene afotokozera mucha. So those critical moments ndi amene amapezeka kuti anthuno amagwira zimenezo kuti ife kuti time tinapita kuchipatala anatiuza kuti kulibe mankhwala. Ndezimakhala kuti district by district ali ma scenarios osiyana zimene by the end of the day anthu samayang'ana kuti district yakuti kukhala ngati kumene kuzinalongosoka, district yakuti kumene kuzinalongosoka kapena kukokha kumene sizinalongosoke. Anthu onse amangonena kuti tikapita mzipatala mmene mankhwala mumakhala tikulibe. Komano mwina funso limene ndingafunse a Jobe ndonena kuti kukwera kwa ndalama kumene apitako akukhutira kuti that is enough kuti no mwina Malawi ayembekeze kuti mankhwala adzipezeka ochuluka mzipatala. Kukwerako sitinganene kuti ndikokwanira kuthana ndi vuto lonse la mankhwala chifukwa chokuti takhala ndi mankhwala angapo amene akhala kumasowa komanso mwina ndingofotokozapo kupeza ngati Malawi Health Equity Network ndife apa mpando mgwirizano wa mabungwe umene umayang'ana nkhani za medical oxygen muzipata mwathu mpweya uja amapasa anthu odwala uja kuti mpweya umene ujaso ndi mankhwala ifetu umaotenga ndi mankhwala ndiye mpweyawo tikapeza tisazina madera ambiri kumavuta mankhwala amavuta kuti apezeke kumapezeka tutaya miyoyo kukwera kunafunika kukwera kwambiri ndithu. Mina titengere nkhani imene mumakamba ya National Cancer Center kuti mumvetse bwinobwino kukwera umene tonenako ndeti kamakamba za National Cancer Center ndikupatse nishoni nkhani ya madzi tifati kamakamba za umoyo tiwalaso nkhani ya madzi kuti muzipata mwathu madzi ndiwafunikira kwambiri amayi ana amamwalira kwambiri pamene amayi akubereka ana bado kumene ku maundu nakuja kumakhala nkhani ya quantification kuti tikanaponda budget yathu ikanakhala yakuti zimene zofunika ndiye mankhwala amene akufunika ndiloposa apapa ngati National Cancer Center ija tikamana kuti ndalama zinafunika ndizakuti ndalama zaperekedwa ndizakuti zapita zochepa zimene jazo tufananisa ndi quantification. Anu ake achipatala cha cancer ananena kuti angafune ndalama zingati kuti zinthu ziyende bwino nanga pomaliza atapasa zitamati ceiling kuti achopasa ndalama zimene zilipo ndizi zaperekedwa ndalama zingati. Ndino kufananisa zinthu ziwiri zizi zimatipangitsa kudziwa kuti tikadzakumana ndi vuto tisadabwe. Mwachitsanzo kuti tikufolozana nkhani ya madzi amene unduna za umoyo panopo uphatikiza umoyo ndi ukhondo. Unduna wa madzi mu chaka cha 2025 amani nkhani ya madzi osati unduna wa madzi nkhani ya madzi washi ndi ukhondo mu chaka cha 2025-2026 inapatsidwa 285 billion kwacha. Panopo yapatsidwa 148.2 billion kwacha kutsitsa ndi 48%. Imene tikafanizira ndi budget ya dziko ndi 1.32%. Koma
kodi ofuna madziwa kuti madzi afunike m'malawi muno anthu azikhala ndi madzi abwino aukhondo anati pankafunika ndalama zingati quantification pamafunika 452 billion kwacha ndizimene zikufunika mbuyo omwe inali 285 billion kwacha apatsidwa 148.2 billion kwacha ndiye timangane quantification tikakhala kuti mwina kolera yamba kutivuta tikamba kumva kuti chipatala chakuti amayi amwalira ana amwalira chifukwa cha madzi asowa ife tizikaona quantification chimene chinanenedwa kuti chingaperekedwe ndi chani onena ananena kuti gulu lili apali munana ulipatsa nkhuku zokwana zitatu kapena nkhuku 5 mwapatsa nkhuku imodzi ndiwo zikaperewera musaute mukuzetse chimene chachitika kusonyeza kuti zofunika ndi zambiri tikalephera ngati masilingi aja akalephera kuwapatsa ndalama zimene amafuna ndipene pakubwerera nkhani ya kufotokozera explanation komanso justification kunena kuti zifukwa zake zimene sitikanachitira mwina chifukwa chiti mbali yakutinso kufunika chakuti mbali yakuti kufunika chakuti tinenera tigawe motere tivomereze kuti ndalama ndi zochepa ndifake ngakhale ife ngati mabungwe timanena ponso kuti mutaganizira gawo lakuti loti mupezere ndalama tanenapo misonkho takambapo mbuyo muza akapaza kuti akachita ngozi akudya ndalama za zipatala kwambiri takambapo kuti ngozi zapansewu zimene tikauza anthu azachuma ngozi zapansewu zimapezeka kuti anthu akachita ngozi akapita kuchipatala ndi nkhani za umoyo bwanji paoneke kuti galimoto zimene zoyendetsana isamayendetsa galimoto ichamati COF certificate of fitness bwanji atayikapo ndalama ina yake pachaka 1000 kwacha izipita ku National Health Fund zonse zikubwera ife timazindikira kuti ndalamazo ndizoperewera ndipo gawa pajanso taonapo mbuyo omwe tikamapita ku ukwati tikanena tupita ku phwando munthu mbali yako amakupatsa mwina ziwalo zitatu 4 za nkhuku koma taona masiku ano mani munthu upita ku ukwati ku phwando udya angokupatsa kaphiko anu ake amati budget inavuta amafotokoza akumapereka zakumwa pa ukwati amangopereka masinaki kwa anthu ochepa ena angopatsa mabotolo yabe ena osapatsa Ajobe muli pomwepo pa Fanta ku ukwati tindi mtolankhani wathu amene ali pa line kuopa kuti anthu atapeza kuti achoka pemphero ukundimva kuti Lilongwe ndikumvani ndithu wadzuka bwanji tadzuka kaino kumeneko azukanso bwino uli mbaliti ya mzinda wa Lilongwe apa pati tuli mtawuni mu Lilongwe mzinda umene wa Lilongwe chabwino amalawi akuti bwanji pa nkhani imeneyi yokhuzana ndi bajeti ya zaumoyo pano pati ndi amodzi mwa anthu okhala muno mu mzinda wa Lilongwe poyambira tikudziweni kuti ndinu ndani komanso kuti mmakhala kuti ndine Maxon Lomosi ndimakhala 36 Lilongwe yake mwina tifotokozereni boma silopereka ndalama zokwanira ku ntchito za umoyo zimene zizi zikumakhudzani bwanji mukapita kukalandira thandizo mu zipatala za boma zikumatikhudza tikapita chipatala kudya cha boma kumakhala gulu lambiri ndiye kuti tendere thandizo moyenerera zimakhala zovuta fori ndalama zikuchepako and ndinapita chipatala kwa adiwe panapezeka kuti ndende ya mankhwala amene ndinapitira zinonetsa zoneza kuti sinapeze fori mankhwala amene atandiuza zoneza kuti ukagula famasi ine zinandikhudza kwambiri fori udabura mankhwala ndikagula bwanji famasi oti chipatala kumakhala chani kumakhala mankhwala oyenerera bwinobwino ndiye zinandikhudza kwambiri fika kuti boma apange chiganizo chongonjezera zipatalazi ena mankhwala kuonjezera ndalama kuchipatalako chonuri anthu uferesa marari samavurika kwambiri mwina boma lingapange njira ziti kuti lipeze ndalama zina zokuti kumapititsa ku ndondomeko za umoyo boma lipeza njira yoti ife kuti ife dzithandizika apange plan ngati kuti iwo akuluakulu ndimene angakhale pasi kuganiza kuti kodi moyo ya anthu kuti tiganize bwinobwino foti tikapita chipatala kuja umakhala afazi kwambiri ifome umakhala anthu ang'onong'ono ndikora kolipira ndero kuti ife mapezedwe athu amakhala ovutika nchakati umapita chipatala cha bomacho koma kuti tipitenso chipatala cha bomacho timakavutika kwambiri kuti tiyendere mankhwala pakadali pano pa boma muzipatala zina za boma
kumakhalanso malo ena amene anthu amakalipirako ndalama kuchipatala chakoma chomwecho kuti mwina bomaso nkumapezako ndalama. Ino muganiza kuti atati akhazikitse ndondomeko ngati imeneyi kuchipatala china chilichonse cha boma mkomakwanitsa kumakaperekako kandalama kumene koko atakhala kuti akhazikitsa ndondomeko imene ngati kwa ifeyo ngati mapezedwe athu ndiye sizingachitika koma kuti ngoene kuti bomalo limene lingapeze plani kuti adzikalipira ndalama zikulenga kuti anthufe tidzithandizidwa moyenerera ifoti zinakhala zoti khudza kuti nanga mankhwala eno ikodi uchipatala pezeka zoti kulibeko nanga ifoti cha ndalama zikuchepa zikakhala kuti ndalamazo akumakalipira ndiyoti ene zipatala zikumangaka zochuluka ndiyoti anthufe timathandizika moyenerera bwinobwino. Aya ndithu amenewo ndi ena mwa anthu ochokera muno mzinda wa Lilongwe. Ayi ndathokoza kwambiri Pemphero Malimba, ukhale ndi siku lopambana. Zikomo. Tipitirize kumva kuchokera kwa wapampando wa bunge la Malawi Health Equity Network George Jobe mumafotokoza za kuchi kumwambo kwati kunena kuti ayi chakudya anthu ena manena kuti ayi chakudya chaperewera. Tafotokozerani kuti kukhuzana kwake kwa nkhani imeneyo ndi zimene zikuchitika mbudget ya mankhwala kuno ku Malawi nzotani. Ziko mwambiri poyamba mwina ndikonzetse kuti sina wapampando ine ndalembedwa ntchito wapa mpando ine ndi secretary general executive director. Okay, chabwino. Wapa mpando ndi bana anga chabwino. Kugwirizana kwake kukunena kuti ngati zokumwa sizikwanira pakwera siziperekedwa pazikhala kufotokozera kuti ndalama zosakwanira. Chimodzimodzi ndimanena zaziwalo za nkhuku zikamachepa timadziwa kuti nkhani ya budget. Ndiye zoti ndalama za boma zikufunika zipite madera osiyanasiyana timamvetsa komano timanena kuti akapereka siling'ija zinena kuti chifukwa chativuta ndi chakuti tikanatha kupereka ndalama zotere. Chifukwa tikamakamba za ndalama zimene zaperekedwa pano 1.02 trillion kwacha nkhani za umoyo ndikukhala number 2 mu budget ya dziko. Unduna wa maphunziro uli pa number 1 umene uli pa 1.3 trillion kwacha 11%, za umoyo 9.3%. So the percentage imene ndi aying'ono tinayamikira kale kuti za umoyo pokhala number 2 ndiye kuti zayikidwa pa mtima waukulu wa boma. Koma zimene zikuperewerazi mwina ngati pali kuyembekezera kuti ena ake atithandiza pamakhala ena othandiza pamene ufotokozera kuti othandiza atithandiza motere ndalama. Koma nkhani yayikulu imene sikufunika otithandiza ochokera kwina imene boma litopanga balokha ifo ndalama zali nazo kale ndi nkhani yonena kuti madistrict athu apitirire kulandira 10% yogulira mankhwala pawoka. Momwe alankhulira aku area 36 ku Lilongwe amankhula apo kuti atapita kuchipatala anakapezeka mankhwala ena kulibe. Zimene zonse zitochitika chifukwa kuti ndalama palibe. Mwina zitochitika chifukwa chokuti oyang'ana za umoyo mu Lilongwe atapita kugula mankhwala amene anakapeza kulibe kuti akanatha kugula pawoka. Ngakhale tudziwa soti pa nkhani zina pendo kamba izizi tisaiwale kuti patikhala njira yoonetsanso kuti anthu sakuba mankhwalawo. Chifukwa titonjezera ndalama ziwapasa 10% osati kuti oyendetsa za umoyo waba ndalama kumano anthu amakabano mankhwala enieni aja amene tumapeza kuti anthu agwira ndi mankhwala akumagulitsa zinaso zimabweretsa mavuto oti anthu azapeza kuti mankhwala kulibe kuchipatala. Ayi takumvani pamenepo Innocent mwansangasanga tisanapitirize ndi programu ya kulinji pa mutu umenewo. Nkhani ikuoneka kuti ndi nkhani yofunika kuimvetsetsa bwino kwambiri imene akufotokozera. Mwina anthu ena akhoza kugwira zina ena akhoza kugwira zina ndi ndondomeko imene amene afotokoza kuti zikhozotheka ku Lilongwe kupeza kuti mankhwala kulibe koma kwina kwake mankhwala alipo. I think ka element kameneko ndi ka element kufunika kwambiri kuti anthu adzikhala akudziwa komanso anthu amene ali
responsible officers amene amang'anira zimenezi ku council mwina adzikhala ndi machawi kapena adzikhala ndi kuyang'ana patali kwambiri kuti tikakanika kupeza mwina moteremo solution ina ikhoza kukhala motani. Chimodzimodzinso Central Medical Stores kumenekonso ndeti azionetsetsa kuti mwina mankhwala kumeneko akupezeka okwanira nthawi zonse kuti azitha kupanga service anthu onse. Komano ndika issue konena kuti mwina upanda ukamvetsa bwino ena akhoza kumaona kuti ife kwathu kuno nkhani ya mankhwala si vuto pamene kwina nkhani ya mankhwala ndi vuto. So mwina pamene pakufunika kufotokozera bwino. Tikachoka ku nkhani zimene takambazo Jobe tipite sopano ku nkhani imene akufotokoza za teenage pregnancies komanso child marriages. Kuti kumeneko manambala akuonesa kuti zinthu sizili bwino ndipo ngati dziko zikutivuta ndithu. The birth rates exceed 40%, exacerbated mainly by cultural practices, poverty and myths about the contraceptives. Apa ndio ndikuwerenga ripoti imene anapereka Antony Masamba wapa mpando wa komiti imeneyi ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo. Inuyo pa nkhani ngati imeneyi tinene kuti ngati dziko talephera kuti tilimbane ndi nkhani ngati zimenezi zolimbana ndi mimba zimene ana kumazitenga komanso timati childhood marriages, ana kumalowa banja asanakhwime asanafike msinkhu wovomerezeka. Kumene kuwagwana vuto lalikulu tikudzera pali ntchito zina zimene zakhala zikuchitika boma komanso mabungwe kusokonekeranso kwa kuchoka kwa dziko la America kuthandiza kwa sponsorzanso mabungwe ena angapo. Koma nkhani ndi yakuti chiwerengero chathu chikuchuluka kwambiri. Ana amene akuberekedwa kwambiri akubadwa kwambiri akubadwa mwa achinyamata ang'ono mimba zake zosayembekezera monga anena apa mpando ona komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo. Nkhani imene ikufunika apa ndi kuyika ndalama zambiri ku nkhani ya uchembere wabwino makamaka kuyang'ana nkhani ya achinyamata. Ndalama zimene tikumapempha apazi ngakhale zitakhala zichuluka motani zili ngati munthu ali ndi m'bale wako umamuthandiza yali kumudzi umagwira ntchito. Iwe uli ndi ana atatu basi koma mwali wako mchimwene wako akungobereka ana iwe unamuza kuti mwezi uliwonse ndizopasa 10,000 waje kapena 60,000 waje. Koma ngakhale ndalama amaonjezera ngati akuonjezera ana ndalama sizikwanira. Chimodzimodzi kuza umoyo ndi magawo ena ngati chiwerengero chathu chizikhala chikukula kwambiri mwachikhalira tipeza kuti ndalama sizingamakwanirebe. Tipapena kumayiwala tikumana kuti ndalama sizikwanira tikumana kuti chaya chathachi nani ndalama zakuti pano zakuti timayiwala sokuyang'ana kuti chaya chathachi akudala nkhangati pano ndankhangati zimene timayang'ana timati per capita allocation kuti munthu wina aliyense mu budget icha kuza umoyo aliyense wapatsidwa ndalama zingati. Ndiye pofuna kulimbana ndi nkhani imeneyi pafunika nkhani za uchembere wabwino wafikira achinyamata zikapita pokambirana nkhani za uchembere wabwino ku nkhani yolimbikitsa maphunziro atsikana ndi zina zimene zingakhale zotithandiza kwambiri. Koma ilili ndi vuto lalikulu kwambiri limene lufunika kuti uchembere wabwino kumbali yopewa mimba komanso matenda opatsana poponana pa achinyamata pafunika kuyikapo mtima kwambiri. Muchatanenera samuja kuti nkhani ya madzi uchembere wabwino kumene kuberekera amayi kumene kubadwira munthu wina aliyense kufunikanso ndalama zina zambiri. So zikuoneka ngati kuti zonse zikufunika ndalama azionjezera zikufunika ndalama zambiri basi china chilichonse. Kodi tinene kuti pamene ndalama zikusowa ifeyo ngati dziko zilipo njira zina zimene mmati mukakhala mmakambirana kuti in the absence of money pakakhala kuti makobiri wasana apezeke mwina titani kuti titha kugwira ntchitoyi popanda makobiri amene tinakafuna kuti tigwire ntchitoyi. Chifukwa mukaona ngati kumene kuti ukamba za mabungwe okhuzana ndi dziko la America kuti pamene chithandizo cha America chinachoka mabungwe awanso anapezeka kuti ntchito zawo zinakhuzika ndipo chifukwa cha chimenecho mwina ndifuna tikuona mafigala ochuluka mimba pakati pa achinyamata ndi mabanja osavomerezeka. Kodi tinene kuti patokha chimene tingachite nchiyani? Maganizo amene timapereka chifukwa anduna azachuma amanena kuti musanapemphe ndalama munduze ndalama zindipeza kuti pa ndalama zindizochepa. Ndifati makuzani nkhani ya zakabata mbuyomo tinapemphapo nkhani ya matogeti kulibe ife tinkapempha ngati Malawi Health Equity Network bwanji Malawi kuno bwene matogeti ndalamazo zithandiza za umoyo anabwera ndalama zopita kwa account number 1. Nkhani ya msonkho ujati manena wa utsi carbon tax
tinkapempha sikubuli carbon tax inabwera ndalama zipita ku account number 1 pano topempha kuti bwanji kukhale gawo lochoka ndalama zimene zizi zidibira kuthumba lichatina pempha kuti kukhale national health fund njira ina imene tapempha pakatipa imene sitinaione kuti yabwerapo mwina akuyiganizira kuti njira kanga pange motani popeza kupempha kujeremavisa mu January ndikhaniyo kuti zipatala zathu zikhale ndi njira yoti anthu amene njira yako makina ya kompyuta kuti zitho mudziwa munthu amene ali pa medical scheme ndi makampani amene timathaulipirako ndalama kuti tikadwala akatithandize tilili achina mazimu momentum Horizon Health ali pambirimbiri osafuna kuendera kutchula angapo chonchi ndino ineyo ngati ndili pa Horizon Health momentum mazimu ndikapita kuchipatala cha boma ndikapereka chiphaso changa chonzika azindidziwa kuti iweyo uli pa medical scheme ndipo medical scheme yo kudilipirira ineyo zipatala zizipeza zopeza ndalama ndinanena ponso boma layambitsa kuti anthu ogwira ntchito mboma azikhala pa medical scheme zimene zophatiza ngakhale madokotala kuti dokotala amene ali pa medical scheme boma lolipira ndalama akadwala malungo kuchipatala kucha mankhwalawo akumalipiridwa kapena amaji aulere ngati iye mankhwala waji aulere kuti boma silinalipire kawiri kusenza kuti ngakhale ali dokotala kungoti afuna atenge mankhwala atenge mazimu yake atenge Horizon Health momentum apereke makalata kuti ndalama zipeze koma zipatala zathu zilibe gawo limenelo panopo pabwera kusankha kuyika amati gawo lolipira loti mukhazisankha kuti apite kolipira sitinakhale ndi nthawi imodzi yokhala pamodzi kuti zikuyenda bwanji mwina ndi gawo linanso limene ngathandize kuti amene ali ndi kuthekera olipira akalipira ndalama zithandizira anthu amene ali osauka kuti azikakhulaso mankhwala chani koma sitinambe umalandira malipoti kuti mboma lakuti akuti anagula mankhwala pawokha kuonjezera ndalama zijamalandira za mankhwala izija pa ndalama zimene akutolera mbomamo izi ndi magawo ena otolera ndalama pali njira zambiri zimene timapitiriza kunena soti timangopempha iya komano zina zizofuna kuti anthu asikonzeka tanena kale kuti COF ya galimoto munthu unaosa chuma utanena kuti aliyesazika po 500 kwacha aliyesazika 1000 kwacha pomwe ina ungachite ngozi pamene weyo ungapangitse ngozi munthu amene akafunika ndalama pabwerapo nkhani ya insurance makampani ya insurance munthu akati wachita ngozi pansewu amabwera kumuthandiza tayionapo boma lambokambirana kuti kumene kujakonso zikhala gawo lokathandizira kuchipatala wapita munthu uja chabwino ajobe pepani nthawi ndimene yatha yofunika kuti tizacita kukhalanso siku lina kukambirana koma tithokoze kwambiri kuti munalola kuti tikhale limodzi mpulogalamu iyi ndiye mpaka namawa pepeteza bwereso ndi pulogalamu ina yakulinji pa wireless ya Times ine vana chunga malo mwa mkonzi wa pulogalamu iyi Innocent Mphongolo komanso chisomo khaso pamakina ndikuti mwakuma nonse zikomo Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti akujibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chirugugo chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo bagadi kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga bwaji Nagate mziledio kukulijani Kulinji Tikudalila inu Kulinji